أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Wagi dders wis 26 di ddurus n fiqh ssunna nnabawiya. Wass-agi, ma irad Rebbi, ad nemmeslay ɣef yiwen n lmewḍuɛ yesɛan azal d ameqqran di ttarix n yinselmen. Lmewḍuɛ-agi, هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، الهجرة النبوية. Lmewḍuɛ-agi, ay atmaten, ad t-id-necreḥ ass-agi s wayen umi nezmer ɛla ḥsab lweqt i nesɛa, xaṭer d yiwen lmewḍuɛ iḥwaǧen lweqt aṭas, aṭas n ttafaṣil, aṭas n leḥdat lmutira, leḥdat i yesɛan azal d ameqqran, i yeḍran di lmunasaba-agi lɛaḍima, di hijrat Nnabi صلى الله عليه وسلم, mi ihujer si Mekka ɣer Lmadina Lmunawwara. Di ttemhid, acu ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ: حدث الهجرة حدث عظيم في تاريخ الإسلام. Tagi d yiwet n temsalt ad tt-nerr deg wallaɣ-nneɣ mliḥ. L'événement-agi yeḍran imi ihujer Nnbi عليه الصلاة والسلام si Mekka ɣer Lmadina, d yiwen lḥadet d ameqqran yesɛan azal d ameqqran. Tis snat, التاريخ الهجري, ssin i yebda, neɣ التقييم التاريخي ɣer yinselmen, yebda si lhijra n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mačči melmi d-ilul Nnbi عليه الصلاة والسلام. Inselmen ur bdin ara leḥsab seg wasmi d-ilul, ur xdimen ara la date de naissance-ines, belli ass-nni d ttarix s ara yebdu ttarix n yinselmen, xaṭi. بل حتى بعد الهجرة, mbeɛd asmi ihujer Nnbi صلى الله عليه وسلم si Mekka ɣer Lmadina, mazal di lweqt-nni xeddmen umi qqaren التاريخ بالأحداث. Am nekni zik dagi, imɣaren d-icfan akini, aseggas n llaẓ, aseggas leflani, s leḥdat. Ur zmireɣ akini la date مثلا كذا وكذا, akini aseggas n llaẓ. Wi ifehmen, wigad kan yeẓran leḥdat. Daɣ di lweqt-nni akka i xeddmen. مثلا حتى بعد البعثة، بعد البعث النبي صلى الله عليه وسلم، mazal semmayen s leḥdat. من بعد الهجرة, asmi ihujer si Mekka ɣer Lmadina, mazal inselmen ttsemmin-d leḥdat. مثلا aseggas amezwaru, بعد الهجرة, semman-as عام الإذن, imi d-ifka Rebbi laden bac ad hajren yinselmen si Mekka ɣer Lmadina. مثلا aseggas wis tlata, semman-as aseggas n ttemḥiṣ, anda Rebbi subḥanu, yeɛni, imeḥṣ-iten, isɛedda-ten di zziyar, isɛedda-ten, yeɛni, di lmeḥna tameqqrant, ṣebren. Aseggas wis xemsa, semman-as aseggas n zzilzala, zzilzal, imi dɣa Rebbi ijerreb-iten akter. Almi d aseggas aneggaru wis 10, xaṭer Nnbi عليه الصلاة والسلام iɛac 10 snin di Lmadina, semman-as سنة الوداع, yeɛni aseggas di iweddeɛ Nnbi عليه الصلاة والسلام inselmen, di iweddeɛ ddunit kamel. Anwi d amezwaru i iqerren bac ad yili ttarix ad yebdu si hijrat Nnabi صلى الله عليه وسلم? Anwa? D Ɛumar ben Lxeṭṭab. Di lxilafa-ines, yeɛni mačči di lɛehd n Nnbi عليه الصلاة والسلام, mačči di lxilafa n Abu Bakr Ṣṣeddiq, walakin di lxilafa n Ɛumar ben Lxeṭṭab, ijmeɛ-d ṣṣuḥaba imeqqranen, icawer-iten, fkan-as-d ṛṛay bac ad yebdu ttarix seg wasmi ihujer Nnbi عليه الصلاة والسلام. Lidalik ass-agi nekni ad nini, ussan-agi nɛac أول محرم, ad nini أول محرم, seg waggur n Muḥerram, aggur amezwaru, 1427 للهجرة. Nekcem aseggas ajdid, yeɛni lislam lmuslimin. Daɣ di ttemhid dayem ad d-iniɣ ay atmaten, belli asmi iɛedda lada d ameqqran, ɛeddan yinselmen iɛacen di Mekka lmeḥna tameqqrant, Rebbi yefka-yasen laden i netta, yeɛni i Nnbi عليه الصلاة والسلام akked ṣṣuḥaba, bac ad hajren si Mekka ɣer Lmadina, فرارا بالدين. Xaṭer ay atmaten, ulac d acu yesɛan azal am ddin. Ma yella yiwen iḍeyyeɛ ddin-is, d acu s-d-yeggran? Ama yeggra-as-d lwaṭan, yeggra-as-d tmurt, yesɛa dderya, yesɛa cci n ddunit, walakin ma iḍaɛ-as, iruḥ-as ddin, d acu s-d-yeggran? لذلك سر من أسرار الهجرة, bac inselmen ad ḥafḍen f ddin-nsen, d ayen imi Rebbi subḥanu yefka-yasen laden bac ad hajren si Mekka ɣer Lmadina. Tagi d lmuqeddima. Awwalan, ad d-meslayeɣ cwiya f muqaddimat lhijra, neɣ الإعداد للهجرة. Lḥadet-agi ameqqran, lḥadet lɛaḍim, ihegga-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم, u ihegga-yas Rebbi subḥanahu عز وجل s lɛinaya-ines, yeɛni s ṛṛeḥma-is, s ttewjih-ines. Dagi daɣ laḥdat aṭas i gan, d-fkeɣ kan akka cwiya. Ad d-iniɣ, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yebda iɛerreḍ iman-is, yexpose iman-is ɣef wiyaḍ. Fi lqabail, matalan qabila umi qqaren qabilat Bani Ḥanifa, yeɛni aṭas, tagi qabilat Musaylimat ben Lkeddab. Musaylimat Lkeddab, wagi الذي ادعى النبوة, ini-as ula nekk d nnabi. Alors lqabila-nni isem-is qabilat Bani Ḥanifa, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yexpose ddeɛwa fell-asen, ini-as qeblet-iyi, amnet yis-i belli nekk d ṛṛasul, refḍen-t ur t-qbilen ara. Iwala aṭas n lqabail, llan بعض العلماء d-yennan أكثر من 25 tentatives. أكثر من 25 محاولة. Anda iruḥ ad t-id-rren, ur t-qebblen ara, yugin ad amnen, ur t-qebblen ara, walakin ur yusi ara Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Mbeɛd, deg useggas n 10 lilhijra, من بعثة النبي صلى الله عليه وسلم, seg wasmi i t-id-iceggeɛ Ṛebbi subḥanahu, yeɛni mazal di Mekka Lmukarrama, 10 snin من بعثة النبي عليه الصلاة والسلام, yefka-yas-d Ṛebbi sebɛa si lqabila isem-is Lxazraj, usan-d si Lmadina Lmunawwara almi d Mekka Lmukarrama, i sebɛa yid-sen. Ugad-agi umnen s Lislam, yewweḍ-iten Lislam, umnen s Nnabi صلى الله عليه وسلم, usan-d, beɛd mi yeɛreḍ fell-asen Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam Lislam, qeblen-t, qeblen ddin-is, qeblen-t netta ka rasul. Mbeɛd, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yas: uɣalet s axxam-nwen, uɣalet ar Lmadina Lmunawwara, uɣalet-d qabel, walakin mkul yiwen ad d-yawi yis ayen umi yezmer, ma ulac, meqqar yiwen. Asmi d-uɣalen aseggas wayeḍ, yeɛni 11 lhijra, uɣalen di 12. Llan di sebɛa, uɣalen usan-d aseggas wayeḍ, qabel-nni, di 12 yid-sen. Usan-d deg useggas, yeɛni di lmawsim lḥaǧ. Mawsim lḥaǧ, imi ttḥuǧǧun, وبالنسبة للحج هذا ay atmaten, طبعا la ttasen si Lmadina ɣer Mekka bac ad ḥuǧǧen. Usan-d di 12 yid-sen. Dinna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, imi yid-sen deg yiwen n wemkan isem-is Lɛaqaba, في ضواحي منى. Mina. Dinna ixdem bayɛat nnisa, akka i semman, neɣ semman-as bayɛat lɛaqaba lula. Dinna buyɛen Nnabi صلى الله عليه وسلم, fkan-as lbayɛa, fkan-as lɛahd, usan-d yeɛni cwiya si Lxazraj, lketṛa si Lxazraj, lqabilat Lxazraj, wiyaḍ usan-d si Laws. Wigad yusan si Lxazraj, منهم win umi qqaren Asɛad ben Zurara, wagi meɛruf si lkibar-nsen, yiwen qqaren-as Rafiɛ ben Malik, seg imeqqranen n lqabilat Lxazraj, adrum ameqqran isem-is Lxazraj. Yella udrum wayeḍ isem-is Laws, yiwen seg imeqqranen-nsen isem-is Abu Lhaytham. Wa ken-d-iniɣ ay atmaten, Lxazraj akked Laws-agi, d iderman, d lqabail, llan idammen gar-asen, yella ttaṛ gar-asen, tella lgirra gar-asen, teṭṭef 120 sna. 120 sna d lgirra d idammen. Almi kecmen akk Lislam, iqedder Rebbi subḥanahu ɛazza wa jell bac ad mṣalaḥen, ixdem Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam gar-asen tagmat, iẓeḍ gar-asen lxir s ddeɛwat lḥeqq. Dinna ay atmaten 12-agi fkan-as lbayɛa i Nnabi صلى الله عليه وسلم. Yeɛni lbayɛa-agi aṭas n lumuṛ i tesɛa, منها buyɛen-t belli netta d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, buyɛen-t bac ur ttakren ara, bac ur xeddmen ara tiberkanin, ur ssefsaden ara, إلى آخره. Tagi d lɛaqd i xedmen amezwaru mi qqaren lbayɛa, أو بيعة العقبة الأولى. Mbeɛd 12-agi mi s-fkan lbayɛa i Nnabi صلى الله عليه وسلم, buyɛen-t, uɣalen Lmadina Lmunawwara, iceggeɛ yid-sen yiwen, yiwen isem-is Musɛab ben Umayr. Wagi, qqaren-d lɛulama, هو أول سفير في الإسلام. D netta l'ambassadeur amezwaru. Iceggeɛ-it Nnbi صلى الله عليه وسلم akked 12-nni i s-yefkan lbayɛa, iruḥ ɣer Lmadina Lmunawwara. D acu la mission i s-yefka Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? Snat d timeqqranin. Tamezwarut, ad incer ddeɛwa, ad incer ddeɛwa, walit kan ay atmaten yiwen, walakin ma yella d argaz ifehmen, yesɛan nnif, yesɛan lḥerma, yesɛan tismin fi Lislam, Sidi Rebbi iweffeq-it u ikellef-it Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam bac ad incer ddeɛwa di Lmadina Lmunawwara. Tagi la mission tamezwarut, lmahemma lula. Lmahemma tis snat, ini-as ad prépariḍ le terrain, ad d-theggiḍ inezdaɣ, imawlan n Lmadina, bac ad qeblen mi ara nhajer ɣur-sen. Meɛna تحضير هجرة النبي صلى الله عليه وسلم مع المهاجرين إلى المدينة المنورة. Musɛab ben Umayr, asmi yewweḍ ɣer Lmadina Lmunawwara, ixdem ccɣel-is. Après aseggas, mbeɛd aseggas, yewwi-d yid-s, yeɛni lmewsim n lḥeǧ, lweqt n lḥiǧ, yewwi-d yid-s 73 d irgazen bin Laws u Lxazraj, iderman-agi d-nniɣ, yewwi-d snat n tlawin yid-s, ddant-d, yiwet qqaren-as Nusayba, tayeḍ qqaren-as Asma, snat-agi i ikecmen ttarix min awsaɛ labwab. Snat tulawin-agi ay atmaten, ddant-d akk 73, 73 d irgazen, snat tulawin, ṣafi lmejmuɛ di 75 yid-sen. Rnu netta, yeɛni Musɛab ben Umayr, uɣalen di 76 yid-sen. Asmi d-wwḍen ay atmaten, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ixdem yid-sen umi qqaren bayɛat lɛaqaba ttaniya, neɣ umi qqaren bayɛat lɛaqaba lkubra. Dagi ay atmaten llant kra n tafaṣil ilaq ad tent-id-nini. Tamezwarut, yeɛni tertibat, lasbab i yeṭṭef Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Tamezwarut, ixtiyar lmakan. Ixtar amkan inusben. D acu d amkan? Amkan Lɛaqaba, am akka d-nniɣ rrif n Mina. Ayɣer ixtar amkan-nni? Xaṭer d lweqt n lḥiǧ, bac ur ttcukkun ara deg-s lkuffar, lmucrikin Mekka, ur ttcukkun ara deg-s. Gal ma yella wi yesteqsan sin iruḥ ad irǧem. Ẓran lḥuǧaǧ ad truḥu s axxam n Ṛebbi, ẓran ad nsen dinna, mbeɛd ad reǧmen, ad reǧmen di Mina. Alors, ṣafi, ixtiyar lmakan, Ṛebbi iweffeq-it bac ad ixtir amkan isem-is Lɛaqaba. Tis snat, ixtiyar zzaman. Ixtar zzman, lweqt inusben. Acu-t? Mawsim lḥeǧ, qwan lɣaci, usan-d ad ḥuǧǧen, normal. Ulac wa yerren lbal-is, ixtar mawsim lḥeǧ. U daymen fi ixtiyar zzaman, ixtar iḍ, mačči deg uzal i yexdem lbayɛa-agi, lbayɛa ur tt-yexdim ara yid-sen deg wass, deg uzal, ixdem-itt deg yiḍ. Ayɣer? Axaṭer qqaren-d iḍ sitarun amin, yeṣṣer, yeffer. Lidalik ixtar Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d iḍ i yextar f 12 n yiḍ. Ini-as ad teṭṭsem, normal, ur ilaq ara ad tesfiqem wiyaḍ. Mbeɛd ma d-kkrem yiwen yiwen, ur sɛin rrabay, ur sɛin aportable ad ten-id-yessaki, walu. Mkul yiwen yerra-s di lbal-is d aɣbel, ilaq ad d-ikker u ad d-isekker iman-is. Yenna-yasen, win tufam yeṭṭes, ǧǧet-t. Lmeɛna-is mačči à la hauteur, lmeɛna-is ur yesɛi ara tismin, ur yesɛi ara lɣira, ur yesɛi ara umi qqaren aɣbel f lislam. Alors, ɣas ṭṭsen, walakin allen-nsen ur ṭṭisent ara, kkren-d akk i lweqt f 12, tasallalu tasallulan. Yeɛni mkul ileḥḥu weḥd-s s leɛqel, ayɣer? Mebla ma faqen kuffar wiyaḍ, mebla ma faqen Qurayc, xaṭer mulac terwi fell-asen ma yella faqen-asen. Tis tlata, ixdem rraqaba, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ixdem le contrôle. D acu le contrôle i yexdem? Acu rraqaba? Ixdem la sécurité i wigad-nni 75 merra. D acu? Yenna-yas i Ɛumer ben Lxeṭṭab, keččini ɛass-d seg udrar-ihin, ṭṭef-d adrar ihin. Ur ḥḍiren ara lijtimaɛ-agi sin-agi imeqqranen, imeqqranen. Ɛumer ben Lxeṭṭab, Abu Bakr Ṣṣeddiq, ur ḥḍiren ara lijtimaɛ-agi ameqqran, akbar ijtimaɛ fi ttarix, i d-iheyyan akk lintiṣarat i d-yusan mbeɛd. Yiwen iɛuss seg udrar, wayeḍ iɛuss seg udrar. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi d-nejmaɛen i 75, mbeɛd ilḥeq-d netta. Yusa-d netta, yewwi-d yid-s yiwen faqaṭ seg udrum-is, anwa? Si tfamilt-is, Lɛebbas, ɛemmi-s Lɛebbas. Ssual meṭruḥ, a tara Lɛebbas d ineslem lweqt-in xaṭi? Lǧawab, mačči d ineslem. Walit kan, yeɛni, cci ɛaǧib. Walu kan neqqim ass kamel ad neḥku ɣef ssira, wellah ma yekfa lweqt. Walakin bac ad ken-d-iniɣ, mkul ḥaǧa yeplanifyi-tt Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Yessexdem allaɣ-is, yessexdem lmux-is, meɛna aḥsan ttexṭiṭ, texṭiṭun daqiq. Yewwi-d ɛemmi-s yellan d lkafer, Lɛebbas. U dagi aṭas n lehdaf i yesɛa. Tamezwarut, yeǧǧa ccɣel-agi di sser, ur t-yessufeɣ ara. Tis snat, yewwi-d yiwen seg idammen-is, ɣas d lkafer, walakin d argaz. Axi qqaren di lemtel, di ṭṭiq i d-yettban urfiq. Di ṭṭiq i d-yettban urfiq. Alors, ixtar-it-id, u tani daɣ am akken yebɣa ad sen-iceggeɛ message, risala, i Lanṣar, yeɛni imezdaɣ n Lmadina i d-yusan, Laws u Lxazraj, bac ad sen-yini, sɛiɣ tafamilt, sɛiɣ adrum ara yi-ḥamin. Yeḥḍer Lɛebbas wa huwa kafir, imi t-iẓra, am akka d-nniɣ, d argaz, yewwi-t-id yid-s, yeḥḍer lijtimaɛ-agi ameqqran. Mbeɛd agi, aytmaten, tura di lijtimaɛ ḥeḍren akk. 75 i d-yusan si Lmadina Lmunawwara, 73 d irgazen, snat tulawin, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Musɛab ben Umayr akked Lɛebbas. Walakin qbel lijtimaɛ-agi cwiya, yenna-yas i Musɛab ben Umayr, yenna-yas, efk-iyi-d un rapport, efk-iyi-d un rapport détaillé. Qbel, Ifka-yas-d rapport. Ayɣer? Yeḥka-yas-d akk acu yexdem di Lmadina Lmunawwara. Ifka-yas-d الظروف الاجتماعية، الظروف الاقتصادية، الظروف الأمنية. Ifka-yas-d des données. Mbeɛd, qbel ad ten-ijmeɛ akk d lǧemaɛa, yenna-yas: awi-d sidhum, anwi d ameqqran-nsen. Yusa-d yiwen isem-is Lbura, Lbura-agi d netta i d ameqqran n lqawm. Yenna-yas ad hedreɣ yid-s. Akked yiwen, amexluq-agi d ccaɛir, Saɛd bnu Malik. Yeɛni win ixeddmen isefra. Di lweqt-nni aytmaten, yeɛni almi ɣir hna i sɛan umi qqaren wizarat l-iɛlam. Wizarat l-iɛlam, yesɛa wazir l-iɛlam, yesɛa ṣṣaḥafa. Lweqt anwi d aṣaḥafi, anwi ixeddmen l-iɛlam, d wigad-agi, d ccuɛara. D ccuɛara. Même di lawqat wiyaḍ, ad d-fkeɣ mital, Abu Ṭayeb Mutanabbi, wigad iɣran cciɛr Lɛebbasi, Abu Ṭayeb Lmutanabbi, d netta i yeṭṭfen l-iɛlam di lɛehd-is, d ccaɛir ameqqran, ttzuxxun yes, ila axirih, almi nnuqqad, acu d-nnan, asmi Abu Ṭayeb Lmutanabbi akked win isem-is Abu Faris Lḥamadani, acu d-nnan? Inak: اجتمع عملاقان، عملاق السيف وعملاق القلم. Mlalen sin, asmi mxalafen yiwen wass, deg yiwet n taluft akkenni, mbeɛd winna yerfa, yezɛef Abu Ṭayeb Lmutanabbi, yewwet Abu Ṭayeb, yewwet-it s ddawat lḥibr, s tin akken ixeddem taqerɛet s lmidad, mbeɛd yewwet asefru d ameqqran, murtajala. D acu i s-yenna? Yenna-yas: إن كان سركم ما قال حاسدنا، فما لجرح إذا أرضاكم ألم، يا من يعز علينا أن نفارقهم، وجداننا كل شيء بعدكم عدم. Am i s-yenna mbeɛd i wigad ixedmen lmu'amara, yenna-yasen: بأي لفظ تقول الشعر زعنفة، تجوز عندك لا عرب ولا عجم، أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي، وأسمعت كلماتي من به صمم. Fi laxir yenna-yasen: فالخيل والليل والبيداء تعرفني، والحرب والضرب والقرطاس والقلم. Ccuɛara sɛan azal d ameqqran. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yesɛa ccaɛir isem-is Ḥessan ben Thabet. Ḥessan ben Thabet. Lkuffar, yenna-yas: nettagad iles-is akter nettagad, yeɛni, ssuyuf n yinselmen. Bac ad ken-d-fehmeɣ, dinna asmi i s-t-id-iqeddem Musɛab ben Umayr, yenna-yas: ata wagi, wagi ṛa'is l-Anṣar, اللي هو Lbura ben Meɛrur, mbeɛd yenna-yas: وهذا سعد بن مالك. Akken kan s-yesla i Nnbi صلى الله عليه وسلم i wawal-agi, bac ad s-yefk un message belli aql-i ttabaɛeɣ acu txeddmem, fkiɣ-ak azal, ẓriɣ d acu n wazal-ik i lqawm-ik. Yenna-yas: الشاعر, yenna-yas: win ixeddmen akka isefra ameqqran? Yenna-yas: الشاعر. نعم يا رسول الله. Dagi am akken yefka-yas azal i ccaɛir-nni, yekseb-d ul-is, le fait, am akken madam di lbal-is i yella, ccaɛir-nni yuɣal, yeɛni yefreḥ, asmi yefreḥ, isellem ɣef Nnbi صلى الله عليه وسلم. بعد ذلك, ay atmaten, ata lijtimaɛ tura ad yebdu. D acu i d lijtimaɛ, ma akka d-nniɣ? 75 si Lanṣar, rnu-yas Musɛab ben Umayr, akked Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, akked Lɛebbas, ɛemmi-s n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Wi yebdan lijtimaɛ, wi yebdan awal, mačči d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Mačči d Lbura, kabir lqawm, xaṭi. Mačči d ssafir, Musɛab ben Umayr. D Lɛebbas, d lkafir i yebdan awal. Kul ḥaǧa iṛetteb-itt Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ihegga-yas, yebda awal. Ad d-iniɣ kan acu d-yenna, ata ketbeɣ-t-id dagi, yenna-yas: يا معشر الخزرج والأوس. Ass-nni ihedder i wigad-nni n Lanṣar merra. Yenna-yas: إن محمدا منا. Muḥemmed-agi صلى الله عليه وسلم sɣur-nneɣ. Netta ur yumin ara s-is, walakin d idammen-is, seg-neɣ, ur t-yeǧǧi ara di ṭṭiq. Yenna-yas: حيث علمتم أنه في عز ومنعة. Nekni adrum-is Banu Hacim, ur nettak ara deg-s afus. S lqima-is, s ccan-is. وقد أبى إلا الانقطاع إليكم. Yebɣa ad ihajer ɣur-wen. Yebɣa ad ihajer ɣur-wen. فإن كنتم ترون أنكم وافون له بما دعوتموه. Ma twaɛam iman-nwen, twalam kunwi à la hauteur, tzemrem ad tprotijim, ad tḥafḍem fell-as, ad tweffim s lɛehd-nwen. Yenna-yasen: ومانعوه فأنتم وذلك. Tzemrem ad s-d-tbaddim fell-as, ha-t-an ar ɣur-wen d lamana. وإن كنتم ترون أنكم مسلموه فمن الآن فدعوه فإنه في عز ومنعة. Ma twalam iman-nwen ur tezmirem ara ad tḥafḍem fell-as, ad tdafɛem fell-as, ǧǧet-t anda yella. Yekfa wawal Lɛebbas. Neṭqen-d Lanṣar, nnan-as i Lɛebbas: قد سمعنا ما قلت. Nesla d acu tenniḍ. تكلم أنت يا رسول الله. Mmeslay keččini ya Rasul Allah. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, D acu s-nnan mbeɛd? Nnan-as: وخذ لنفسك ولربك ما أحببت. Ini-d acu tebɣiḍ, ama i kečč, ama i Ṛebbi subḥanahu, ayen tebɣiḍ. Ayen tebɣiḍ yeqḍa, i qqaren s teqbaylit. Mbeɛd Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yebda s wawal n Ṛebbi. كان يقرأ القرآن الكريم, yeɣra-d Lqur'an Lkarim. Mbeɛd رغبهم في الإسلام, ɣas d inselmen, walakin رغبهم في الإسلام, llan wigad ur numin ara, mbeɛd دخلوا كلهم الإسلام. Mbeɛd ay atmaten, ibda yenna-yasen yiwen n wawal. Dagi kutub ssiyar fkan-d yiwet lxulaṣa. Lxulaṣa-agi, wana di setta wa di sebɛa, mi ad nefk xemsa, l'essentiel. Yis-sen yeḍleb. Tamezwarut, yenna-yas ay tbayɛem على السمع والطاعة في المنشط والمكره. Ay tefkem lɛahd, wa ay tbayɛem, ad taɣem awal-iw, ama di ṭṭiq, ama di lewsaɛ, ama di lmeḥna, ama di lehna. Tamezwarut. Tis snat, ad tnefqem s udrim-nwen, ad tṣerrfem adrim-nwen, xaṭer lislam yeḥwaǧ adrim, yeḥwaǧ linfaq fi sabilillah, ad tnefqem, ad tessufɣem adrim-nwen. Tis tlata, ay tɛahdem bac ad tamrem s lmeɛruf, wa tenhum f lmunker. Tis rebɛa, yenna-yas ma txeddmem fi sabilillah, ad tafem uguren d imeqqranen, ur ilaq ara ad tagadem ula d yiwen. لا تأخذكم في الله لومة لائم. Ur ilaq ara ad tesɛum lxuf, ad tilim xewwafin, xaṭer دعوة الحق تحتاج إلى رجال صابرين. Abrid n lḥeqq yesɛa uguren, yesɛa lmeḥna, ilaq ad tṣebrem. Tis xemsa, yenna-yas تمنعوني مما تمنعون منه نساءكم وأبناءكم. Ad tḥafḍem fell-i, wa tdafɛem fell-i, akken ara tdafɛem f tlawin-nwen akk f warraw-nwen. D acu s-nnan? Inṭeq-d Lbura-agi ben Meɛrur, wagi d ameqqran-nsen, iṭṭef afus n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: Nɛam. Aw zik ma nnan-d awal d awal, ay atmaten. Argaz yuṭṭaf seg yiles, seg yiles. Xaṭer awal ɣur-sen yesɛa azal. Acu s-yenna Lbura? والذي بعثك بالحق نبيا. Yeggul s Ṛebbi subḥanahu i k-id-iceggɛen d nnabi. لنمنعنك مما نمنع منه أزارنا. Luẓar dagi meɛna tilawin-nneɣ. فنحن والله أبناء الحروب. Yas ur ttagad, nekkni tṛebba-yaɣ-d lgirra, tṛebba-yaɣ-d lḥurub, nɛac akk di lḥerb. ورثناها كابرا عن كابر. Nwerret-itt-id d lmirat. Lmeɛna aql-ak gar ifassen, ur ttagad, aql-ak gar yergazen. Mbeɛd inṭeq-d yiwen isem-is Abu Lhaytham, wagi si Laws, igzem-as awal i wagi, yenna-yas: Rjut. Yenna-yas: Ya Rasul Allah. Yenna-yas: Nekk yesɛa yiwen. إن بيننا وبين الرجال حبالا. D imraren i ɣ-icerken akked Lyahud. Nesɛa lɛalaqa tijariya, nesɛa mim nnesba. Uzekka ma d-taseḍ keččini, ad namen akk seg-k, mbeɛd mi ara tesɛuḍ, ma Ṛebbi yuḍhir-ak, ad k-yefk Ṛebbi ccan, ad k-yefk Ṛebbi lqewwa. Yenna-yas: Nekkni negzem lexyuḍ i ɣ-icerken yid-sen. Mbeɛd, هل ترى ترجع إلى قومك, ad tuɣal s adrum-ik, ar tmurt-ik, ar Mekka Lmukarrama, وتدعنا, ad ɣ-teǧǧeḍ neɣ amek? Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeḍsa, yenna-yas: Xaṭi. Yenna-yasen: بل الدم الدم والهدم الهدم. Mbeɛd ikemmel, yenna-yas: أنا منكم وأنتم مني، أحارب من حاربتم وأسالم من سالمتم. Nekk seg-wen, kenni seg-i. Idammen, meɛna cerken-aɣ idammen. Lhedm, lhedm, meɛna ayen thuddem, ayen i teǧǧam, nekk ad t-ǧǧeɣ. Ɛla kulli ḥal, lkalam-agi teḥtaǧ aṭas n tafaṣil, walakin أكتفي بما ذكرت. Mbeɛd, تكلم العباس. Anwa Lɛebbas? Mačči ɛemmi-s, la, la. Lɛebbas ben Ɛubad Al-Anṣari. Ula netta ikcem-d, inṭeq s wawal, acu sen-yenna? Yenna-yasen: Rjut s leɛqel, ur ilaq ara ad tḥarem, ad ten-itebbit. Ad s-yeqqar: أتدرون على ما تبايعون هذا الرجل؟ Teẓram d acu lɛehd, lmitaq i tefkam i urgaz-agi? Ur d-ibdir ara même pas isem-is, ur Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ayɣer? Xaṭer d iḥeddaden n wawal. Ibɣa ad ten-itebbet, ad sen-iqqar: Ilaq ad twalim les conséquences. Ilaq ad muqlet ɣer zdat, ad ken-ittraǧu lmeḥna tameqqrant. Yenna-yas: تبايعونه على حرب العرب والعجم، على حرب الأحمر والأسود. Ad tuɣal akk ddunit akk d iɛdawen-nwen. Aṭas i ken-ttraǧun lmeḥna. Am akken yettprépari, يهيئهم للمستقبل. Walakin acu s-nnan? فقالوا, dagi neṭqen daɣ Lanṣar: فما لنا بذلك يا رسول الله؟ Bon, nekk ad k-nefk akk lɛuhud-agi tenniḍ, pas de problème. I kečč acu aɣ-d-tefkeḍ? D acu sen-yenna? Yiwen n wawal, akken d lkutub ssiyar 100%, yenna-yasen Nnbi صلى الله عليه وسلم: الجنة. Ur ten-iwɛid s cci n ddunit, wala s lfani n ddunit, wala s lqiyada, wala s rriyada, yenna-yas: ad ken-weɛdeɣ s lǧennet. Txedmem akka, Rebbi ad ken-yefk lǧennet. Mbeɛd ay atmaten, d acu s-nnan? أبسط يدك نبايعك. Awi-d afus-ik, ad k-nefk lɛahd. Dagi, تمت بيعة العقبة الكبرى. Yefra ccɣel-is. Mbeɛd Nnbi عليه الصلاة والسلام yebda ikemmel di ttanḍim, di ttertibat lidariya, ssiyasiya, yenna-yasen: tura suffɣet-iyi-d 12. Ar ass-a teggra-d di tmurt-nneɣ 12. Yaɣ akka, jmaɛet lxir. Akin tajmaɛt n 12. Mkul ḥaǧa tesɛa aẓar. C'est pour ça qqaren imusnawen, ilaq aḍar ad idbeɛ aẓar. Ma yella aḍar ur idbiɛ ara aẓar, ad iḍaɛ uḍar. Walakin aḍar ma yedbeɛ aẓar, jamais ad iḍaɛ. 12. Ini-as xtir 12. Umi qqaren nnuqaba. Ini-as: أخرجوا إلي 12 نقيبا. Imeqqranen-nwen. Suffɣen-d 12. Tesɛa seg udrum n Lxezraǧ, tlata si Laws. Imeqqranen n Lxezraǧ منهم Asɛed ben Zurara, wagi, wis sin isem-is Saɛd ben Rabiɛ, wis tlata Ɛebdullah ben Rawaḥa, wis rebɛa Lbura ben Meɛrur, wis xemsa Ɛubada ben Ṣamit, wigad-agi d imeqqranen. Ma si Laws, llan tlata, ad ten-id-iniɣ i tlata, amezwaru isem-is Asad ben Ḥuḍayr, wis sin Saɛd ben Xutayma, wis tlata Rifaɛa ben Ɛebd Lmundir. Ha-ten-a 12. 12-agi iweṣṣa-ten Nnbi عليه الصلاة والسلام, tura ad tuɣalem akken ma tellam, kenwi d imḍebbren-nsen, ad préparim akka ad iniɣ le terrain, u ad d-theggim Lmadina Lmunawwara bac ad asen lmuhajirin, mbeɛd ad yili lmu'axat, am akka ẓrem fi laxir, bayn lmuhajirin aw lanṣar. Tura ay atmaten, nnuqṭa tis snat, ثانيا، التخطيط للهجرة. Tura Nnbi عليه الصلاة والسلام tekfa lɛaqaba ttaniya, lɛaqaba lkubra, yebda yettheggi, ay ixeddem le plan, amek ad tili lhijra, étape par étape. Tamezwarut, yenna-yasen i ṣṣuḥaba, yenna-yasen: إن الله قد جعل لكم إخوانا ودارا تأمنون بها. Rebbi ihegga-awen-d atmaten di Lmadina Lmunawwara, axxam di ad tɛicem di lehna. Yeɛni ad truḥem Lmadina Lmunawwara. Yenna-yas, بعد ذلك خرجوا أرسالا كما قالت كتب السير، أرسالا يعني جماعات، جماعات. Ruḥen. أول مهاجر، lmuhajir amezwaru i yewwḍen ɣer Lmadina Lmunawwara, anwa? Abu Salama ben Ɛebd Lasad. D netta i d amezwaru ihujer ɣer Lmadina Lmunawwara. Hujren akk ṣṣuḥaba i d-yeggran di Mekka, yeggra-d Bubekr Ṣṣeddiq, Nnabi صلى الله عليه وسلم, akked tfamilt n Nnbi, akked tfamilt n Bubekr Ṣṣeddiq. Lbaqi akk hujren, akken ma llan. Mbeɛd, yiwen si lmuhajirin ihujer على خلاف باقي المهاجرين. Anwa? Ɛumer ben Lxeṭṭab. Ad d-fkeɣ asteqsi-agi i yimdanen ad fehmen anwa netta. Xaṭer tagi daɣ d lḥikma nniḍen bac ad ɣ-d-issefhem Nnbi صلى الله عليه وسلم, ṣṣuḥaba, mkul yiwen yesɛa ses caractéristiques. Kul yiwen. Mi inselmen ilaq ad ilin am igaden am ṣṣuḥaba. Ayɣer? Ur d-neqqar ara inselmen ad ilin akk les photocopies. Ulac les photocopies. Mkul yiwen anda yeṣleḥ, amek yenfeɛ, les points forts-ines إلى آخره. لذلك Nnbi عليه الصلاة والسلام yiwen wass yenna-yasen i ṣṣuḥaba, yenna-yasen: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر. Mbeɛd, yenna-yas: وأشدهم في دين الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل. Mbeɛd yenna-yas: وأعلمهم بالفرائض زيد بن ثابت. في الأخير yenna-yas: ولكل أمة أمين، وأمين هذه الأمة أبو عبيدة عامر بن الجراح. D acu la conclusion ad d-nini? Ad d-nini الصحابة يتكاملون ولا يتكررون. Mačči d les photocopies. Ɛumer ben Lxeṭṭab, ffɣen akk s tuffra ihujren, netta ur iffiɣ ara zi sirren, iffeɣ ɛalanan deg wass. Iruḥ ixdem ṭṭawaf i Lkaɛba Ccrifa, sebɛ cwaṭ, mbeɛd iẓẓul deffir maqam Ibrahim, rkaɛtin, ijbed-d ssif-is, yenna-yasen: شاهت الوجوه. Ihḍer i lmucrikin lkuffar. Yenna-yasen: nekk aql-i azekka, ssaɛa kada wa kada, ad ruḥeɣ ad hajreɣ, a win ibɣan ad tru yemma-s, ad wujlen warraw-is, ad teǧǧel tmeṭṭut-is, ay d-idfeɛ deffir n wasif-ak. Allah ya Rebbi Allah, d tirugza neɣ ad teqqimeḍ? Dayen, taḥaddi, ifka-yasen taḥaddi ɛinani. Yezmer tura yiwen ad d-yini, arju kan, amek Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam ihujer di sser, di ṭṭlam, Ɛumer ben Lxeṭṭab ihujer deg wass. Hal tara Ɛumer yesɛa lkuraj kter n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam? Su'al mecruɛ. Aljawab. Aljawab, tamezwarut, Ɛumer ben Lxeṭṭab yesɛa ṣṣifa-agi n lkuraj n ccajaɛa. Tamezwarut. Walakin Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam acjaɛ minhu, yesɛa ccajaɛa kter. Tis snat, Ɛumer ben Lxeṭṭab imi yexdem taṣerruf-agi, taṣerruf cexṣi, deg yiman-is kan. Ama Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam yebɣa yesseḥfeḍ ttexṭiṭ, amek ad txedmeḍ, ad tplanifiyeḍ. Yerna netta lxedma ara yexdem Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, tacriɛ. D acerreɛ i d-icerreɛ. Walakin Ɛumer mačči d mucerriɛ. Ṣafi yexdem, iḍebber aqerru-s, yexdem akken yebɣa netta. Walakin Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam ad yexdem akken ilaq, akken i yelha, akken iwata, akken yelzem, axaṭer أعماله تشريع وأقواله تشريع، إلا ما استثني كما تعلمون في علم الأصول. Ṭayyeb, nniɣ-d ṣafi bqa wigi i d-yeggran di Lmadina Lmunawwara, di Mekka Lmukarrama, Abu Bakr Ṣeddiq yenna-yas: "Ya Rasul Allah." Yenna-yas: "Ya Rasul Allah, efk-iyi lidn ad hajreɣ." Walakin Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yas: "لا تعجل لعل الله يجعل لك صاحبا." Yenna-yas: "Abu Bekr, ur ttḥar ara, balak Rebbi ad k-yexdem arfiq." Abu Bekr Ṣeddiq yeḥrec, daki. Yenna-yas: "Waqila d nekk d arfiq-is." Dɣa yenna-yas: "Ya Rasul Allah." Yefreḥ, isusem, iqqim akken. Mbeɛd, asmi Rebbi subḥanahu yefka-yas laden i Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam bac ad ihajer, ad idbeɛ ṣṣuḥaba, almi ten-yezwir akk. Iqqim netta d aneggaru, yezwar-iten akk, iṭma'an, yertaḥ, wwḍen akk labas, bxir fi laman. Mbeɛd yenna-yas, iruḥ deg wass, f nnhar, yeɛni f ḍḍahira, akken f lhajira, iwweḍ ɣur-s, yenna-yas: "Ya Aba Bakr," yenna-yas, "أذن لي ربي بالهجرة." Ayen akken nettraǧu acḥal aya, atan Rebbi yefka-yi laden bac ad hajreɣ. Dinna Abu Bakr Ṣeddiq immekta-d awalen-is i Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, dɣa am akken qqaren tura yessuṭi ɣef l'occasion. Yenna-yas: "الصحبة يا رسول الله." Yenna-yas: "Ad dduɣ yid-k." Bac yanal ccaraf ṣṣuḥba, bac ad s-yefk Rebbi ccaraf d ameqqran, ad yili d win ara ihajren akked Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Mbeɛd yenna-yas Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "الصحبة." Yeɛni qebleɣ bac ad tiliḍ d ameddakel-iw, d arfiq-iw di lhijra. Dagi imeṭṭawen n Sidna Abu Bakr Ṣeddiq ffɣen-d, am akken qqaren s teqbaylit, ay yettru almi imeṭṭawen-is run imeṭṭawen. Wagi lemtul n zik. Yiwen ma yettru imeṭṭi-nni ameqqran, ad k-yini imeṭṭawen-is ad ttrun imeṭṭawen. Mačči kan d allen. Imeṭṭawen ttrun imeṭṭawen. Dagi yiwen si ccuɛara yewwi-d yiwen usefru ɛla kulli ḥal, في مثل هذه المواقف, yenna-yas: "يا عين لقد صار لك البكاء عادة فصرت تبكين في فرح وأحزان." Tura aytmaten, dagi ad d-iniɣ للعاملين والعاملات في حقل الدعوة إلى الله: ما أجمل الصحبة في الهجرة، ولكن ما أجمل الصحبة أيضا في الدعوة، لأن الصحبة في الدعوة تذكرنا بالصحبة في الهجرة. Tagi d lmaqam rrafiɛ i yefka Rebbi subḥanahu i Abu Bakr Ṣeddiq, daɣ ara yefk Rebbi akk i المهاجرين بدعوتهم والخادمين لدين الله عز وجل بفهم وإخلاص. Tura aytmaten, dagi qbel ad kfuɣ d lḥelqa-agi tamezwarut n lhijra nnabawiya, ad d-iniɣ awal wayeḍ. Nnejmaɛen lmucrikun di dar nnadwa. Asmi nnejmaɛen, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam déjà di lweqt-nni, imsefham akked Abu Bakr Ṣeddiq, iweffer-d akk lasbab, ixtar-d arfiq atan iban, Abu Bakr Ṣeddiq. Ixtar-d ddalil, un guide, ara yeddun yid-sen si Mekka almi d Madina. Wagi yerna mačči d ineslem, mbeɛd ad kent-cerḥeɣ dders wayeḍ, incallah. Mačči d ineslem, mazal-it d lmucrik. Tis tlata, Asma bent Abi Bakr Ṣeddiq, as-n-ttawin lqut. Tella enceinte, yeɛni s tadist, 7 chur, wakken i as-truḥu si Mekka, ad tettali alamma d Ǧbel Thur, as-n-ttawi ɣer lɣar, ɣar Thawr, as-n-tettawi lqut chaque jour, mkul ass, i 3 ayyam-nni. Ixtar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kadalik mmi-s n Abu Bakr Ṣeddiq, Ɛebdellah. Ixtar Ɛamir ben Fuhira, wagi d ameksa n Abu Bakr Ṣeddiq. Yeɛni akk ugad-agi, akk ttertibat-agi merra, ixdem-itent Nnbi صلى الله عليه وسلم. Di lweqt-nni asmi Nnbi عليه الصلاة والسلام ixtar Ɛli كرم الله وجهه, ini-as keččini ad tenseḍ deg umkan-iw, ad teṭṭseḍ anda ggareɣ nekkini. Mbeɛd, di lweqt-nni, lmucrikun xedmen ijtimaɛ d ameqqran, ijtimaɛ xaṭir, di Dar Nnedwa. Ɛla kulli ḥal, aytmaten, lweqt ikfa, ttafaṣil tiyaḍ ad tent-nkemmel di dders wayeḍ, in ca Allahu taɛala, walakin qbel ad fakkeɣ, ad d-iniɣ yiwen n wawal. Lxatima, tura nekkni aytmaten tettwalim yakk di sirat Nnabi صلى الله عليه وسلم, ṣṣuḥaba amek sɛan tismin ɣef ddin lislami, amek sɛan tismin ɣef Nnbi عليه الصلاة والسلام, amek t-ḥemmlen, amek ttḥaraben fell-as, amek yettɣiḍ-iten lḥal ma tɛedda fell-as lmaḍerra, ma iɛedda fell-as lada. D tagi d lḥikma ɣ-d-tban ma nɣer ssira. Walakin nekkni daɣ kif kif, nekkni numen s Nnbi صلى الله عليه وسلم, mim nekkni ilaq ad nesɛu tismin am imezwura, ilaq ad t-nḥemmel am imezwura, u ilaq ad ndafeɛ fell-as u ad t-nḥami am imezwura. Awal-agi bac ad ken-d-iniɣ ay atmaten, ilaq ad d-nini تبرئة للذمة وإقامة للحجة, ayen uḍran ussan-agi iɛeddan, ɣas tamsalt d taqdimt ɛla kulli ḥal, ṣṣaḥifa-nni yellan di Danimark, teẓram kamel di ṣṣaḥafa u di tilivizyuwat, mbeɛd tebɛ-itt daɣ ṣṣaḥifa yellan di Nnerwij, di tmura-yagi, mimi tmura tiyaḍ ɛla kulli ḥal, stehzan s Nnbi صلى الله عليه وسلم, xedmen rrusum n lkarikaturiya, mbeɛd stmesxiren s Nnbi عليه الصلاة والسلام, stehzin s ddin n Lislam, ila axirih. Tura aytmaten, wagi mačči d amezwaru, mačči d aneggaru, walakin d acu iqerḥen, ma yella mi ara tḍur lexsara, mi ara iɛeddi lbaṭel f Lislam neɣ f Nabi Lislam, ad tafeḍ inselmen ur ten-iɣaḍ ara lḥal. Walakin ass-a ad d-nini lḥemdullah, inselmen di mkul lemkan ḥerken akken ma llan, iɣaḍ-iten lḥal, yunaddidun, iɣaḍ-iten lḥal, zeɛfen, rfan, ketben, uran, xedmen lmasirat ila axirih. Tagi d yiwet n temsalt ad d-nini tesɛa azal d ameqqran. Walakin aytmaten nettraǧu akter. D acu nettraǧu akter? Mačči kan ad ɣ-iqreḥ lḥal, ad nettru neɣ ad nerfu, mbeɛd ad nettu. Xaṭi, awah a Rebbi inselmen n wass-a ad ilin d wigad yellan à la hauteur n Lislam, bac ad d-heggin lmacariɛ s Lislam ad yesɛu azal, ad s-refden ccan, ad s-refden lqima, wa nwejjeh risala ila lɛalam, risalat salam, xaṭer كل كتاب يقرأ من عنوانه، وعنوان الإسلام السلام, mačči s lɛunf, mačči s idammen, mačči s lexsara, walakin بالسلم، بالسلم والسلام. Ad s-nini lɛalem kamel, azekka Lislam ma yella yeṭṭef rriyada, yeṭṭef lqiyada, ad tɛicem akk di lehna, ulac f ara iɛeddi lbaṭel, ama d imdanen ɛadiyin, ama d rrusul. Les prophètes-agi akken ma llan, لا نفرق بين أحد من رسله. Mačči ad ɣ-iɣaḍ lḥal ɣef Nnbi عليه الصلاة والسلام, a win isɛeddan lmaḍerra, a win istehzan, ama s Ɛisa, ama s Musa, ama s Dawud, ama s Muḥemmed, ama s lanbiya u rrusul, akken ma llan عليهم الصلاة والسلام, akken ma llan kif kif, ad ɣ-iɣaḍ lḥal, ur nqebbel ara bac ad yaweḍ llada ɣer lmuqeddasat, neɣ ad yaweḍ llada ɣer lanbiya u rrusul. Tagi aytma lḥelqa tamezwarut, lḥelqa tis snat ad s-nkemmel ders wayeḍ ma irad Rebbi. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.